Ebranchizi nuru no rien ri wan ve mu wan ve ladian o. Ebranchizi nuru no rien ri wan. Ọ ve ri wan ve ladian now. E get why. If you know say you love your mama, you appreciate the time wey she take carry you for belle for 9 months. Oya na sharparly come use this sound take appreciate am. Carry your mama picture, put am for this music, post am for TikTok, make you for get better view and better love and like. E get why. Branchizi na our Edo brother, and na Benin take dey vibe the music normally. E get why. If you know say you love your mama, sharparly go use this sound now, make you for go viral for TikTok normally. E get why. Oya na make una share this video, make e for reach many many people hand, make dem for dey get sense. E get why. When I'm a your body, yeah, yes, eh.